Hello everyone, tuni in hiche video a hin A Werewolf Boy kiti movie thusim ana ngai u hite. A movie kipatna in Sarah kiti nupi khat chu ahung kimun ahi. Amanu hi foreign a um ahin, chule kum sot tah jou a Korea gam a hung kile ahi. Chujouvin ama jong aneo lai a ana chenna thinglhang kho khat a chun aga che in, hilai mun chu angai lheh in, ama jong a in lui aga mu mu chun alunghel lheh jeng in, aneo lai ageldoh in ahi. Chule hiche in chu mi khat in choh ding agon ahi. Hiti chun movie flashback ahung che in, hiche lai phat a chun Sarah chu kum 17 bep ana hi nalai e. Sarah anu le anaonu chu thinglhang kho khat a ahung kichom uvin, hiche lai in a chu amaho masangin pasal khat ana cheng in, amapa chun gam ui ana vah in ahi. Nikhat amapa in gancha avah ho chu an apeh laitah in heart attack ahung vei in, hiche lai mun a chun athi pei pei tai. Hiche jou a chu Sarah le a insung mite chu hung kichon lut ahiuve. Sarah chu achop nat jeh a hilai mun a chu hung kichon u ahi. Sarah te chu mi nei jou lou ahiuvin, apa loipa Zaiti kitipa chun hiche in a chu ana chensah u ahi. Amapa chu mi phalou ahi jeh in Sarah in avet nom pon ahi. Hiche ni jan a Sarah jong a imut pet in gancha kol a pat in mi pen gin ahin ja in ahile, ama jong akicha in, hijeh chun anu le anaonu chu thokhah ding ago in, hijongle athou khangbut pon ahi. Chuphat in ama jong kicha pumpum in gancha kol umna mun chu ajon in, aman jong kot aga hon a ahile, mi tobang, sa tobang khat ahung kitoldoh in, Sarah chu aphut lhu in, ajam mang pei pei tai. Ahile Sarah pen gin ajah hon jeh in, anu le anaonu jong case umna lang a chun ahung lhai phei hon tan ahi. Ajing jingkah in anu in thilsoh chu a inhing teni jah a asei tan ahile, amani in jong ajah a, kicha hih in, gam ui hinte, tin asei hon in ahi. Vainung a Sarah in pon aphoudoh pet in, in panga mi tobang sa tobang khat in ahin vetlhih chu amu tan ahile, aman jong anu akou tai. Anu in jong sahang ahisah jeh in, ol ol in aga nai in, nodoh ding ago in ahile, kum 17, 18 lah bep pasal chapang khat chu ol ol in ahung toidoh in, amapa chu gancha bang bang in ahing in ahi. Table chunga alu kikoi chu ducha tah a avet vet amu phat in Sarah nu in jong alu khat aga leh phei peh in ahile, aman jong apet pet in abahlut chai kei jeng e. Chujouvin alu dang ho jong chu abonchan ana chai tan ahi. Sarah nu in jong police ho call abol in ahile, police khat jong a in uva ahung tai. Chule anu apa asopi koi ahi akholdoh jou lou phat in amapa chu chaga hi ding in agingmo e. Pasal pa chu ahung ngih jin ahile, police pa jong chu akicha in, koiman jong anai ngam pouvin, hijeh chun Sarah nu in akivah tan ahi. Chujouvin pasal pa chu asil theng in, an neh ding apeh in, chule amin chu Chulsu asah tai. An aneh ji phat ule table a an kikoi jouse chu asupol deh jeh in, achangseh in an jouse chu abah chai ji tan ahi. Hijeh chun Sarah chu akipah beh pon, anu jah a, itile nasoldoh ding ham, tin asei in. Anu in jong a insung mite ahiloule mi apuidoh ding ahung tokah a, eiho koma um ding ahi, tin asei tai. Jan ahi phat in Chulsu chu window a chun akichomdoh in, lhavah chu ave in, wolf ho bang bang in angih tan ahile, Sarah nu in ahung kailha in, a imutsah tai. Ajing jingkah in Sarah in box sunga lekha kikoi ho chu lahdoh ding ago in ahile, box chu agih val jeh in adombut pon. Chupet in Chulsu in mitlha louvin ahin ve in, akom ahin nai tan ahile, ama jong akicha in apeng in, asam chu abopeh tai. Hijongle Chulsu in box chu ahung doplhah peh got ahi ahet phat in, akiphat lham lheh jeng e. Chujouvin Zaiti chu Sarah koma ahung in, Sarah chu adeicha in, hijongle nungah nu chun amu nom pon ahi. Chuin aman jong Sarah chu kithopi ding ago in, Chulsu in nomtah a adoplhah box chu khendoh ding ago in ahile, gih asa in adombut tapon ahi. Ama jong jum akisa in Sarah koma aga nai in, lekha nasim chai phat in nanopna dam lou a, nei kichenpi ding ahi, tin Sarah khut chu gahtah in atuh tan ahi. Chuphat in Chulsu in jong Sarah chu ahung kithopi in, mi phalou pa chu adeldoh tai. Sarah in jong lekha asim pet in, uicha vul din dan kisutna lekhabu khat ahin mu tan ahile, aman jong idea khat ahin nei in, hiche lekhabu mangcha a Chulsu chu training bol ding ago tan. Ajing nikho in aman jong alu themkhat ahon in, chujouvin Chulsu koma achoi in, an neh ding dan ahil tan ahi. Hitichun gollhang pun jong asei bang bang chun an ahin ne pan tai. Nilhah an aneh phat uvin Chulsu in jong Sarah command bang bang in an ahin ne in, ne in ati le ne in, nga in ati le anga chet chet ji tan ahi. Ajing in Sarah in asam achepeh in, hanot dan le kengkoh khaokhi ding dan jong ahil in, chujouvin bazar a ache tauve. Amaho jong dukan a adin pet uvin, inchunga pat in thihjol khat ahung kile lha tan ahile, Chulsu in a insung mite chu adaldoh in, atungtun ateh kha tan ahi. Hijongle Chulsu chu ima jong atipoi. Ahile Chulsu toh ahung um khom khom lhon phat in Sarah in jong ahin ngailu lheh jeng tan. Kigoppi ding anei phat in a lonely tapon ahi. Hitichun an ane khom uvin, akichem khom uvin, chule jan ahi phat le Sarah kot koma chun a imu jin ahi. Sarah in lekha sim dan le jih dan jong ahil jin ahile, Chulsu jong akipah lheh e. Amaho jong kipah tah a achenkhom jing lai uvin, jan khat hi khangdong mihaopa le agolnu chu jukham pumin car a ahung tou lhon tan ahile, amasanga kelcha buh chu ahin phut kha lhonin, kelcha khat chu atanglih tai. Chupet in Chulsu jong hilai muna chun ana umin, aman jong kelcha chu apomin, aneipa koma agathah tai. Chujouvin ama jong ima seilouvin alhaidoh peipei tan ahi. Ajing nikho in mi phalou pu in jong aloi mi thum ahin kipuiyin, Sarah te in a ahung tai. Aman jong Sarah chu puidoh ding agot tan ahile, Sarah chu anom pon ahi. Hijeh chun aman jong numeinu khut chu atohchah keh in adasasa a kaidoh ding agot tan ahile, Sarah in akhut apepeh in, hijeh chun numeinu chu tol a chun asonlhu tai. Chulsu in jong hichu amu phat in ama jong alunghang val in, ahina tahtah werewolf chu ahung kisoh in, asam, aha, atin ho chu wolf bangbang in ahung sauvin, jaiti loi ho chu attack agabol tai. Chujouvin aman jong mi phalou pa chu avoh in, tol toh anambet in, tha ding agot tan ahile, Sarah in ahin kham tan ahi. Hijeh chun jaiti chu athat tapoi. Ajing nikho in jaiti in police ho ahin kipuiyin, Sarah te in a ahungin, janlhah a thilsoh chu aseiyin, Chulsu chu werewolf akisoh thu chu asei tan ahi. Hijongle Sarah in, ken imacha kamu poi, nangin kadasasa a neimat got joh hilou ham, tin ale heh tai. Chuphat in jaiti chu alunghang val in, hiche sahim hi nasoldoh lou uva ahile, hiche in a nachen theilou dingu ahitai, tin agih tan ahi. Sarah in jong ajah a, kachung uva ipi thilse nabol be got nalai ham, kapa in adam laiya business nadei bolkhompi a, tua athi phat a kachan diu jouse neilahpeh u hilou ham, tin asei tai. Chuin anu jong ahung lhaijel in, achanu chu ahung suthip in, hiche in hi idalhah uva ahile, chenna ding ineilou diu ahitai, tin achanu chu ahil tan ahi. Chujouvin police hon Chulsu chu aman uvin, police station a apui tauve. Hijongle Chulsu hendenna ding evidence amu joulou jeh uvin, ahin lhadoh kit tauve. Chule tua kipat a Chulsu chu gancha buh sunga phatah a ahen ding uvin asei tauve. Chujouvin amaho inko in jong gancha buh sung chu asutheng uvin, hilai muna chun pasalpa chu aumsah tauve. Jaiti jong a in uva ahungin, Chulsu chu phatah a ahentup u hinam, tin ahung kholin ahi. Chujouvin Sarah nu in pam langa box khat ahin domdoh in, amaho masanga ana chengpa thil ho chu ahi e, tin asei e. Mi phalou pun jong box sung chu akhol lele a ahile, letter khat ahin mu tan ahi. Chuphat in ama jong letter a address kisutna Professor Kang kitipa koma chun agache in, letter chu agavetsah in thudoh aganei tai. Alangkhat a Sarah in Chulsu chu mol chunga ana puidoh in, amani jong kipah tah in phat agamang lhon tai. Amani jong akilhai ten lhon pet in Sarah asthma natna chu ahung khohse in, tol a chun alhu tan ahi. Chulsu in jong atungtuna ahin pu in, a in ahin lhut tan ahile, insunga chun koima ana um tapon. Hijeh chun aman jong numeinu chu gam a apui peipei tan ahi. Alangkhat a Sarah inkote le police hon amani chu ana hol lele tauvin ahile, chomkhat jouvin agamudoh tauve. Sarah chu tol a ana imu in, chule Chulsu chu akoma ana touvin ahi. Amahon jong Chulsu le Sarah chu in a ahin lepui uvin, chule pasalpa chu chain in ahen tauve. Hiche nijan chun Professor Kang jong Sarah te in a ahungin, hiche in a amaho masanga ana chengpa thusim chu aseiyin, amapa chun mihem chunga experiment ana bol thu chu aseiyin, chule Chulsu chu hilai muna pat a puidoh dingin asei tan ahi. Hijongle police pa chu anom pon, phatah in velhi u hitin, sa ahung kisun ngeingei ahile ikaplih diu ahi, tin asei tai. Chujouvin police hon jong blood sample ala uvin, test abol uvin ahile, ama thisan chu mihem a sangin a temperature asang jo in, chule athahat dan jong chu sai toh tekah thei ahi. Chujouvin Sarah jong akoma agache in, agakoi in, hitia Sarah ima alo lou amu phat uvin, Professor pun Chulsu hi sa bangbanga ana kivah jeh a hang ahi e, hijongle mihem ho lah a lhanom a, mihem ho bangbanga hingnom ahi, tin aseiyin ahi. Hijongle khangdong mihaopa chu athangse in, Professor pa le police pa jah a, Chulsu in kelcha ana that kha e, tin ahe tan ahi. Chujouvin car a atoukhompi nu, agolnu koma chun police pa chu apuiyin, amanu in jong ajoujou asei kit tai. Hiche nijan chun kelcha neipa chu Jaiti te in a agache in, kelcha chu Chulsu tha ahi ahile, ipi dinga atahsa chunga maha ima umlou a, agu bouseh bang thei ham, tin agaseiyin. Chule jing nikho le police station a na car hin puiyin, tin agagih tai. Chuphat in Jaiti jong alunghang val in, athim in amapa nungnung chu ajuiyin, atelih tan ahi. Hiche jouvin ama jong Sarah te in a agache in, light fuse chu agasuse tan ahile, light amit in, security camera jong chu amitdoh tai. Ama jong athim in Chulsu kihenna a chun agache in ahile, Chulsu in guitar lim ana jih in. Chuin aman jong Chulsu koma ngaidam athum in, chule Sarah in a guitar chu kilhamonna a anei thu aseiyin. Chule Chulsu jah a, guitar chu kelcha vahpa in akigo in, Sarah in nalungset den nanop a ahile, gachen lang galahpeh in, tin atil tai. Light ahung vah phat in police hon Chulsu chu aholmo tauvin. Chule hiche pet chun mi phalou pa chu ahung in, Chulsu chu kelcha that dingin ajamdoh in, police officer khat jong athat e, tin ahung sei tai. Hijongle police pa that pa chu ama mama ahi. Amaho jong kelcha neipa in chu agalhung uvin, Chulsu chu kisurrender dingin agih tauve. Ama jong aham theilou jeh in, guitar hol a che ahi ti ahet themna ding uvin, guitar lim chu avetsah uve. Chupet in mi phalou pun meithal in Chulsu chu kap ding ago in ahile, Sarah chu amasanga aga kidoh in, aman jong nakikhin doh lou a ahile, kakap ding nahi, tin agih tai. Chujouvin Sarah chu agaman in, vo kitin avo tan ahile, Chulsu jong mipi masanga chun werewolf ahung kisoh in, mi phalou pa chu aboh in athat tai. Police hon jong Chulsu chu akap tauvin ahile, aman jong Sarah chu apom in gamlanga ajampi tai. Chomkhat jouvin Sarah jong a-imu lha tan ahi. Ajing jingkah in Sarah in jong mi ham gin ahin ja in, a insung miten ahung hol tauve. Chulsu in jong anungnung ahin jui gu kit tan ahile, aman jong abengphe abeng in, neijui hih in, tin kap pumpum in asei tai. Chuin Chulsu jong ahung ham in, che hih in, tin angeh in, hijongle Chulsu amu uva ahile, athadoh diu ahet phat in, aman jong lainat tah in Chulsu chu adalha tan ahi. Chujouvin ama jong police ho koma agalhung in, chule police hon jong hiche thu hi koima hetsah lou hel ding, secret a koi ding ati tauve. Amaho jong in akile uvin, Chulsu chu achangseh in adalha tauve. Ni chomkhat jouvin Sarah te inko jong hilai muna pat a chu kichondoh ding ati tauve. Ache masangin Sarah in Chulsu a dingin letter ajih in, kahung kile kah in neina ngah jingin, tin ajih in. Chujouvin amaho inko jong akichondoh tauve. Movie kipatna a imu bang uvin, kum sot tah jouvin Sarah jong hiche in a chun ahung kile in, atunu toh a in lui a chun ahung lhon tai. Sarah in jong tujan hilai a gih hite, atin, atunu toh agih den lhon tai. Hiche nijan chun aman jong gancha kul a pat a thil gin ahin ja kit in, ama jong agache a ahile, Chulsu chu agamudoh tai. Aumdan chu Chulsu in ahung kilena dinga kum 49 jen ana ngah dan ahi. Hitichun aman jong mitlhi long pumin Chulsu chu akoiyin, kum hitichun akingasah jeh in ngaidam athumin Chulsu room sunga chun a-imu den tai. Ajing jingkah in Sarah jong atunu toh akile kit lhon tan, chupet in in cho ding pa chun ahin call in, hijongle Sarah in a in chu ajoh nom tapon ahi. Thusim kichaina in Chulsu in jong gal a pat in Sarah chu ave in, ani veina dingin amani jong akikhen kit lhon tai. Hiche a hin athusim jong ahung kichai tai.